Ki finn pase pou ki lanfan gate, le Petit Prince, le chéri des chéris, le fidèle des fidèles, kit enn pos de CEO de Mauritius Telecom avek enn saler faramineux, tou so bann privilez konpri? E sirtou, kit le klan Jugnauth, Pravind e Kobita an partikilie? Ki kalite dezakor, diverzans kapav ena ant Sherry Singh e Pravind Jugnauth pou ki ariv enn pwin de non-retour ant le de zom, pou ki dife pran dan lakwizinn? Ki zot finn demann Sherry Singh fer pou ki, pou repran so prop expresion, ti pou konpromet so bann valer? Aster Sherry Singh limem, eski li finn sorti latet ot ek lame prop? Eski dosie biento pou aterir l'ICAC? Eski Sherry Singh kapav explik so rises akselere devan bann lotorite? Eski Sherry Singh, de so kote, ena dosie kont gouvernman? Eski Sherry Singh pou desann dan larenn politik? Otan de kestion ki nou pou bizin poz Sherry Singh, ki finn swazir Radio Plus pou donn so premie interview post-demision. Sherry Singh, bonswar. Bonswar Nawaz e bonswar a tout lapopilasion ki pe ekout Radio Plus. Kifer ou'nn demisione? Apre dernie eleksion 2019, le Premier ministre, c'est un homme ki'nn sanze enormeman. Dan ki fason? Ou kone, depi ki mo Telecom, enn bann zafer ki mo ti ena, se ki dimoun pa ti abitie interfer avek fonksionnman Mauritius Telecom. Se zis inikman, natirelman, dimoun ki nom mwa Premie Minis ki kapav dir mwa kiksoz. Me, de plus en plus, resaman, depi set ane-si, inn koumans gagn bann interferans. Normalman, bann dimoun pa ti abitie dir mwa ki pou fer dan Mauritius Telecom, mem si bann konseye. Kisannla, apar Premie Minis, inn interfer dan Mauritius Telecom? Mo pe vinn lor la la. Alor, pou mwa, kan bien tigit dimoun ti kapav telefonn mwa, dir mwa fer sesi, sela, et cetera, parski zot kone ki mo karakter ete, premierman, e dezieman, zot kone ki mwa, mo pa enn dimoun ki aksepte nonsense. Me resaman, sertin bann konseye, e zot, si mo pran enn lexanp kouma Promotion, kan nou, nou pe fer nou lexersis intern avek, par exanp, bann sindika, soudin, mo koumans gagn bann request pou promot zis MSM e pa lezot. Konseye PMO. Enn de ti problem ladan. Wi, konseye PMO interfere. Wi. Enn de ti problem ladan. Se ki, premierman, mwa, mo pa kapav fer enn zafer koumsa, ena enn meritokrasi. Okenn lexersis promosion pa parfe, me nou travay ek bann sindika, nou travay ek nou lekip HR, ek nou fer enn travay formidab kot pandan 17 bann ane pa ti ena promosion dan Telecom, e sa ou kapav koz ek ninport ki koleg Mauritius Telecom, e nou fer enormeman pou ki bann staff kapav grandi. Me mo pa kapav aksepte. Me kan mo pa fer li, kan mo pa ekoute, aster kot mo pou kone kisannla ki MSM, pa MSM, enn de dimoun ou kapav kone. At the end of the day, pou mwa, tou bann koleg. E pou mwa, mo dir ou fransman, ant de eleksion, mo pa gete ki kouler ou ete ou pa ete. Pandan eleksion, li konn enn match football nou zwe, pena problem. Me selman apre sa, mwa, mo panse ki sosiete ti bizin reflesi plis kouma enn sel sosiete. Alor, pou mwa, mo pa'nn fer diferans dan Mauritius Telecom, me kan mo pa fer li, zot ankoler. E resaman, se sa ki kanmem ti ase etonan, zot koumans fer bann demann ki farfelu. Ou pou rapel, ti ena sertin manifestasion resaman apropo de bann pri ki'nn ogmante dan plizier landrwa dan Lil Moris. Wi. Mo gagn enn call ki dir mwa, "Sherry, to bizin ralanti internet." Mwa ek mo lekip inn fer tou pou ki ninport ki problem ki ena lor internet, nou ena plizier lekip, inklian bann ekip etranze ki intervenir, e li pa enn bouton ki mo kapav peze, e mem si ti enn bouton, zame mo pa ti pou pez li. Ou ve dir mwa, zour manifestasion. Zour manifestasion. Parski ou kone lor social media, ti ena boukou bann komanter, bann dimoun ti pe ankoler. Alor, natirelman, mo pa'nn ekout konseye la e mo pa'nn fer sa ki bizin fer. Me kan mo pa fer li, ankor enn fwa, zot ankoler. Depi ki mwa mo laba, mo kapav donn 100% garanti ki zame ni mwa, ni mo lekip inn fer kwakseswa pou fer bann demann farfelu kouma koup kikenn, oubien ralanti so internet, oubien ralanti, oubien koup kamera, et cetera. Zame nou pa'nn fer. Kouma finn ena enn distans ant ou e Pravind Jugnauth? Samem mo'nn explik ou, ek dayer mo ena enn rezon prinsipal lor mo demision ki pli spesifik. Distans la vinn apre eleksion 2020, ek pli presizeman apre premie lockdown. Wi. Ou kone, tan ki ti ena premie lockdown, mo ti partisipe, mo ti ede dan PMO, me apre, mo kit PMO, bann la dir mwa release biro la osi, et cetera. E mo trouve ki, dayer, li pa bizin okenn konsey, e mo natirelman fine avek sa. Me kouma mo dir ou, se ki li pa mem personn. Ou bizin konpran, nou ena 15 an damitie. Apre enn sertenn tan, kan ou trouv enn dimoun ki sanz konpletman, ki mintnan, li pa enn kestion damitie, li enn kestion donn bann instriksion, e ki si ou pa swiv, be, ou kone, dimoun la, li koz dan lot fason. Alor, se pa ki mo pa'nn koz avek li, ena boukou zafer ki mo'nn koz avek li, se pa vre pou dir. Me pou mo demision, mo pa'nn koz avek li. Me tou leres zafer, natirelman, detanzantan, li okouran, parski mo ti abitie ale, mo dir li enn de zafer. 15 an damitie, Sherry Singh, Premie Minis ki met ou kom CEO Mauritius Telecom, pa panse par elegans, par kourtwazi, ou ti bizin inform li ou pe demisione? Ah wi, enn bon kestion. Me ou kone, Nawaz, mwa, mo pa enn so bann, sorry pou term la, me mo pa enn so bann djadwa, mwa. Mo explik ou kifer. Kan ou pe koz 15 an damitie, pa bliye ki an 2005, kan li'nn perdi, pa ti ena personn. Mo'nn dibout akote li, mwa. Depi sa, nou'nn gagn tou sa ki ena. Tou eleksion sa ki ena. Kan li ti ankor, kan li fini perdi an 2005, e ti ena bann problem dan so biro politik ek dan so parti, et cetera, kot bann dimoun ti pe dir ki, bon, li inpe feb, li inpe dikal, li inpe sesi, sela, nou'nn ede pou build up so zimaz. An 2017, avan li vinn Premie Minis, mem so papa pa ti ankor deside, pa ti ankor dakor pou li vinn Premie Minis. Nou ti la, nou'nn ede. Kan li'nn pran plas, so sistem ki li'nn met an plas otour li o depar, ki li so schedule, ki li bann tipti, tipti zafer, mo pa pou rant an detay, nou'nn ede pou set an plas, e diskretman, parski li ti mo kamarad, ek par lwayote, mo'nn fer sa ki mo bizin fer. Me kouma mo dir ou, an 2019, mo'nn ase soke ek ase etone ki li pa mem dimoun. Li ena enn sanzman drastik. Dayer, ou kapav demann bann lezot dimoun osi, zot pou dir ou mem zafer. Tou die hard MSM kone ki ena enn sanzman drastik. Pa savedir ki mo'nn aret koz ar li oubien ki mo pa ti pe koz avek li. Me lor demision la, li enn lot topik, si ou permet mwa, mo dir ou kifer mo'nn demisione, parski se sa ki ou anvi kone e se sa ki piblik anvi kone. Wi, bien sir. Alor, sa ki'nn arive an dernie, se ki resaman, se gout dlo ki'nn fer debord levaz, se ki kelke semenn de sela, le Premie Minis telefonn mwa pou dir mwa fer enn zafer ki ilegal, kont lintere Mauritius Telecom, kont lintere bann sitwayin nou pei, kont nou pei e kont lintere sertin pei ami. Se kwa exakteman? Alor, zis avan mo dir ou se kwa, li inportan mo dir ou ki mo ena 15 an damitie e ki mo pa zame pou al devwal sa ki'nn pase ant mwa ek Premie Minis pandan sa 15 lane la ek sa ki nou'nn fer. Kifer mo pe desid pou devwal sa la, parski fode pa li arive. Wi. Alor, li'nn telefonn mwa pou donn mwa instriksion pou les enn third party instal bann ekipman dan Mauritius Telecom ki pou sniff tou trafik antran e sortan di pei. Ki vedir ki sa third party la gagn akse a tou bann mail, a tou bann website, a tou ou browsing history. Ki sa third party la, sa? Sa, si ou permet mwa fini, lerla mo pou vinn lor bann lezot eleman. Mo'nn refize, nou'nn gagn lager verbal lor telefonn. Me li'nn fer mwa konpran ki mo pena swa, e si mo pa ekoute, li pou pran sertenn dispozision. Enn call telefonik date de kan? Sa mo dir ou kelke semenn de sela. Ok. E pli inportan, se seki inn arive ki soz, lor bann exaktitid, pli inportan, se sa ki mo pe al dir. Wi. Alor, li'nn dir mwa ki li pou pran sertenn dispozision e ki mo pena swa. Me dan lavi, nou touzour ena enn swa. E mo swa, se demisione, parski mwa, mo pa pou kapav vann mo pei. Sa, mo pa pou kapav fer. Ou bizin inpe pli kler la, pli explisit, Sherry Singh. Eski li kapav rant lor mo mail? Samem ki mo'nn dir ou la. Ok. Si ou instal sertin lekipman ki kapav dekripte trafik internet antran e sortan, sa ki apel sniffing, ou kapav rekonstrir data la pou trouve ki email, pou dekripte osi ou browsing history ek osi ki bann, mo pa kone si WhatsApp spesifikman. Wi. Me li prinsip la, li koumsa. Lor sniffing, prinsip la, li koumsa. Kifer Premie Minis anvi fer sa? Alor, pena okenn, mo pa kapav reponn pou li, me seki mo kapav dir ou, seki pena okenn kad lalwa ki permet sa, ek met sa kalite, ou kone, ena sertin zafer ki rezi par lalwa e ki permi pou national security. Me ena sertin zafer ki pa permi e ki pa dan kad lalwa. Sa la, li pa dan okenn kad lalwa e ki pa permi. Ek plis, Eski bann la inn demann ou, Sherry Singh, oubien otan ki ou kone, ena bann device ki inn instale o nivo de phone tapping? Alor, nou kone ena, kone depi toultan, mo kone, tann dir NIU ekout bann lapel telefonik. Resaman, mo tann dir mem lor WhatsApp kapav dekripte. Ou lapersonn bien indike pou dir nou sa, eski aktielman ena bann device ki fer phone tapping, ki kapav mem dekripte lapel lor WhatsApp, et cetera? Eski ena sa? Alor, nou divert enn tigit depi topik la, me mo reponn ou sa kestion. Non, li inportan sa. Mo reponn ou sa kestion la osi, se ki sa ki ou pe dir la, li rezi par enn kad lalwa. Wi. Si mo pa tronpe, pou terorizm. Ek nou, operater, nou pa kone sipa ki zot kapav fer, pa kapav fer. Seki operater oblize fer, tou bann operater, pa Mauritius Telecom, se si gouvernman request enn koneksion avek loperater pou fer sa ki li bizin fer dapre so lalwa, sa nou oblize fer. Tou bann operater oblize fer. Roshi Bhadain, yer inn dir inn koz sekirite nasional. Eski li ti pe fer referans a sa ou se enn lot zafer? Ou kone, personn pa konn sa apar mwa, avek sertin koleg, ek sertin dimoun dan biro Premie Minis. Alor, mo pa krwar ki kikenn, leres se spekilasion, biensir, petet ena bann zafer, me mwa, zame mo pa ti pou koz ar personn. E dayer, mo kapav dir ou enn zafer, pena nanye ki mo pou devwale plis ki sa, lor sa epizod la, pou enn rezon tre kler. Si mo dir ankor enn tigit, li pou andomaz limaz nou pei a linternasional. E mo kone ki mo pe dir. E tigit ki ou konn mwa, oubien boukou ki ou konn mwa, ou kone mo koz ek sibstans. Mo pa pou koz enn zafer ki alalezer. Nou pei pe pran enn sakre kou deza a linternasional, e sou okenn kondision, mwa, personelman, mo pou devwal plis ki sa. Sof si bann la pa donn mwa okenn lot isi. Setadir si mo pena swa demin, parski zot pe deny ou si zot ena kiksoz pou dir, abe lerla mo pou bizin pas enn lot letap. Mo'nn poz ou enn kestion, ou pa'nn reponn mwa, Sherry Singh. Ki sa third party la sa? Lokal, etranze? Wi, mo krwar mo'nn dir ou lor la, Nawaz, se petet sel kestion zordi kot mo pa pou reponn ou an plis detay, ek pou enn rezon spesifik. Non, mo pa pe demann ou kisannla spesifikman, omwin, mo panse la moindre des choses, Sherry Singh, ou bizin dir eski li lokal, li etranze? Etranze. Israël, Lind? Non, mo pa pou dir plis, parski mo redir ou, ou pa pe realiz so porte internasional an term limaz e diplomatik. Ek mo'nn dir ou, mo dir ou Israël, Lind. Pa bizin dir mwa kisannla, Israël, Lind, enn ant sa de la? Non, li pa enn kestion bann pei, mo pa pou rant dan pei ou konpagni ou bann zafer koumsa. Mo pe redir ou, sa la, Nawaz, tou kestion mo pou reponn ou zordi. Mem ou poz mwa ninport ki kestion mo pou poz. Non. Sof sa, li pou andomaz, e mo pran mo responsabilite, li pou andomaz nou relasion diplomatik, nou limaz a linternasional. Wi, mo espere ou pe realiz laporte de seki ou'nn fek revele la. Absoliman, Nawaz. Ou pa kapav res trankil la. A mon avi, kan ou kit Radio Plus la, wi, ou bizin fer enn depozision. Wi e non, parski ankor enn fwa, anfin, mo pou reflesi, mo pou gete ki mo ena pou fer. Parski se enn zafer ki konsern lasekirite nasional la. Wi, me li pa ankor arive, ki ou pou done? Wi, alor, li pa ankor arive, me la ou nepli CEO Mauritius Telecom. Pa kone si demin sa pou arive. Teknikman, mo ankor CEO Mauritius Telecom, mo'nn donn 3 mwa preavi dapre mo kontra. Wi. Alor, tan ki zot pa ankor fini aksepte mo demision. Ou nepli okenn kontrol. Non, mo pena kontrol. Ok. Me selman, ou kone, lakwizinn, met ou deor, Telecom Tower, mo pa krwar ou kapav rantre ankor. Sa ki mo kapav donn garanti, sou okenn pretex sa pou arive. Parski kouma ou kone, Mauritius Telecom, se enn gran fami. Se pa zis mwa ki ena prinsip, bann dimoun Mauritius Telecom osi ena prinsip. Nou pa pou les sa arive. Alor, kan ou dir nou, Ve dir, nou ve dir tout lafami Mauritius Telecom. Bann kad, bann managers dan Mauritius Telecom pa pou les sa arive? Mo pe dir lafami Mauritius Telecom. Tou, mo pa kapav dir ou kisannla, si pou ena persekision, si mo dir ou kisannla ki ete, bann la pou fer persekision lor bann dimoun la. Sa ki mo asir ou, sa pa pas par enn planton, sa pas par bann kad. Sa ki mo kapav asir ou, se ki Mauritius Telecom, so bann kad ena enn konsians ek se bann profesionel. Si zot pa kapav reziste, omwin zot pou fer kone. Wi, alor, si zot fer kone, nou pou sa third party la, enn konpagni etranzer. Mo pa'nn komant plis lor la, kouma mo dir ou, Ouais, non, zis enn third party. Mo limit mwa a third party. Pou ki, parski mo pa koz manti, mwa, Nawaz, e mo pa pou al dir enn zafer ki mo pa anvi dir. Ou'nn fini demisione kom CEO, si demin sa arive, ou pou kone? Mo panse wi. Wi, touzour ena bann informater. Non, li pa enn kestion informater, li ninport, ou kone, ena bann patriot partou. Li pa zis dan Mauritius Telecom. Nou ena bann patriot partou. Ek sa ki pa bon, li pa bon. Seki bon, li bon. Alor, ena sertenn zafer ki inakseptab ek mo pa krwar ki okenn mo bann koleg ki mwa mo kone pou aksepte enn zafer koumsa. Me pa tou dimoun ki kapav reziste enn figir kouma enn Premie Minis. E mem mwa, mo pa kapav reziste, parski si ena enn instriksion, se li ki'nn met mwa laba. So what's the next decent thing to do? The only thing I can do, se ki mo demisione. Se seki mo'nn fer. Wi, sa fer mwa vinn lor le fameux Safe City. Wi. Ou'nn bizin swiv dan lafer Kistnen, ti pe dir bann zimaz inn disparet. Wi. Ki ou kapav dir nou lor la? Kisannla gagn akse a bann zimaz Safe City? Premierman, mo pou dir ou enn zafer, me san rant dan detay, parski li enn ka ki ou kone ki sub judice e ki li pa posib pou al komant lor enn case ki ena. Me mo pou dir ou le prinsip la, parski kot li konsern Mauritius Telecom, mo pou defann e mo pou dir. Enn kamera, kot enn plas kot zot pe dir, be, pa ti ena, pa'nn gagn zimaz, se pa ti ena kamera. Me kouma pou gagn zimaz? Pa ti ena kamera laba. E deziem plas la, kamera la pa ti ankor commission. Ou kone kan nou pe fer deplwaman, mem ziska sa, nou pe ankor deplway sertenn kamera pou Safe City. Alor, kan nou pe deplway sa, tan ki nou pa gagn laval de lapolis, nou pa kapav commission sa kamera la. Setadir, li pa ankor an viger. Sa, se inikman, parski mo pa'nn rant an detay, sa, se sa ki Me le sit kot inn dekouver le kadav de Kistnen, wi, mo koleg Alkis Ramdin ti al sir plas, ti fer enn ti lanket. Me li trouve dan plas inn ras poto la mem. Poto kot ti sipoze abrit enn kamera, inn ras poto e ti touzour ena enn trou laba. Me kouma ou explik sa? Mo pa kapav dir ou ki poto ti ena, ki trou ki ti ena, me antouka, pa nou, nou pa, fode lapolis donn nou instriksion fer kiksoz. Alor, e nou, nou pa, kouma mo pe dir ou, sa Mauritius Telecom, ki ke se swa la Mauritius Telecom, pa pou al fer bann zafer ki pa bizin. Me li sou kontrol lapolis, e mo pa kone exakteman dan sa ka la. E mo krwar li pou inelegan ek osi pa korek pou mo al, anfet, mo pa kone mem plis detay ki sa. Parski ni mo konn bann detay du case Kistnen, ni mo pou kapav komant lor la, parski li sub judice. Zimaz dan lafer Kistnen nou pe koze la, ena bann zimaz kle ki pa pe trouve. Eski li, zot pe dir li delete apre, mo krwar, pa 30 zour, pa konbien zour. Pena enn backup sa, pena enn mwayin retras, retrieve sa bann zimaz la? Alor, mo dir ou a ker ouver, mo krwar ou mem ou'nn mark sa bien, kouma a ker ouver. Wi, ouver, mo pou dir ou, sa mo pou ouver leker la bien. Leker full ouver zordi la. Alor, sa, mo pa kapav reponn ou parski mo pa kone. Se bann zimaz la, se lapolis ki get sa. Nou pena akse a sa bann zimaz la. Non, mo poz enn kestion teknik la. Li kouma dir Ou, kom enn ex-CEO de Mauritius Telecom, ou bizin okouran, sa zimaz Safe City la, li sovgarde pandan konbien de zour? Mintnan, si li delete otomatikman, eski ena enn backup, enn mwayin pou retrieve sa bann zimaz la? Se enn kestion teknik mo pe poz ou la. Ah wi, non, kote teknik, se ki mo pa konn exakteman konbien zour, parski, ankor enn fwa, li dan clause confidentialité lapolis, me li pou swa 30 ou 60, se bann prinsip dan lemond, sa. Me enn fwa ki li delete, li delete, parski swa ou retrieve li, swa li delete, parski si ou pe dir mwa backup pou backup, me konbien backup ou bizin pou sa? E ou personelman, pou ou sekirite personel, dan ou, wi, efektivman. Enn mo mo pe rode la. Ou Haveli, parski ou enn Maharaj, dan ou Haveli, dan o bout di mond, a Ebene, eski ena sekirite personel, eski ed bann sekirite, provide sekirite laba? Mwa, mo pa enn Maharaj, me mo bann anset ti sort depi sa. Desandan de la fami rwayal. Wi. Non, zordi zour, mo pa kone si pa ou kone, se ki mo lakaz pa ankor pare, e ki mo pe lwe enn plas a Ebene. E efektivman, e erezman, mo'nn pran toultan prekosion, se ki Edmond Security, efektivman, fer sekirite kot mwa, parski mwa, mo bien kontan zot. Me peyan, silvouple. Wi. Parski personel la, non? Wi, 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 personel. Ou pey zot? Wi. Konbien ou pey zot? Mo pey zot 30 000 roupi le mwa. Wi. Wi. Ena bann dokiman ki prouv sa? Wi, wi, sek, bank transfer, tou sa ki ou le, mo donn ou, pena problem. Dakor. Mo dir ou a ker ouver zordi. As it stands, le score est Chéri 1, Pravind 0. Ou met enn gol la. Lor seki ou'nn fek revele lor Pravind Jugnauth. Mintnan, ena bann dosie, mo panse, an preparasion. Eski pou ena bann dosie pou aterir a l'ICAC? Mo panse lekip du PMO pou strike back. Score, donk, Chéri 1, Pravind 0, amwin ki Pravind Jugnauth, donk, an deziem mitan, desid pou strike back. Mo telefonn, donk, bann konseye o biro di Premie Minis, zot ena mo nimero, zot kapav pran kontak avek mwa. Apre sa gol ki ou'nn mete la, wi, ou bizin vreman, me vreman, misie prop la. Ou bizin vreman misie prop la, Sherry Singh. Enn kestion sa, ou le mo reponn li? Non, atann, mo pou dir ou la. Parski kouma ou pe fer revelasion, gouvernman, mo panse, li osi pe prepar so dosie kont ou la. Wi. Nou koumans par ou lakaz, ou pale ki ou pe konstrir dan Au Bout du Monde. Konbien pe kout ou sa? Sa li enn kestion personel, Nawaz. Mo pa pou al dir konbien mo lakaz pe koute, me par kont, Mo ransegnman, li kout pre 500 milion. Bon. Alor, mo krwar so pri inn ogmante depi dernie fwa nou'nn zwenn, alor. Parski dernie fwa, mo krwar ti 110 milion, sipa ti 140, aster vinn 500 milion. Ou pa ti donn mwa pri dernie fwa. Ou ti donn mwa, non? Pa ti donn mwa. Ou kone, get sa, mo lakaz fer apepre 10 000 pie kare, al met enn sif ki ou anvi avek sa, get enn dikout, sipa li fer 500 milion. Me mo pa trouv sa obsesion la, apar depi la, de lapar de bann detrakter. Ou kone, enn lakaz, li sakre. Si ena kiksoz, depi ki ke se swa, ki panse ki li enn bien mal aki, et cetera. Dayer, mo'nn ankouraz tou dimoun ki ti, dan mo bann detrakter alepok kot ou ti interview mwa, al met enn kes, al gete ki ena pou fer. Ena zis de kalite dimoun ki per. Swa ou kapon, swa ou fer kiksoz ki pa bizin. Mo pa tom dan okenn sa de kategori la, mwa. Alor, mo pa per okenn lanket, okenn institision, ninport kisannla. Dayer, pou informasion, ena enn institision ki'nn fini anklans lanket lor mo lakaz. Alor, les li fer so travay, e si ena kiksoz, be, ou ava tande. Ou ena vila dan Anahita? Wi, pa mo vila, mo lwe enn vila dan Anahita. Mo trouve ou bann ransegnman interesan. Mo ransegnman bon, alor. Wi, efektivman. Apre, Bann la dir mwa regilierman ou al zwe golf laba. Ah wi, atann, permet mwa explik ou, alor. Ou pe fini devwal tou mo bann zafer pou mwa. Alor, an 2000, apre lockdown 2020, ou pandan, zis avan lockdown 2020, non, mo krwar ti pandan sa, parski nou dir, be, nou pou res lakaz, nou pou soz, e ki nou pa pe gagn pou fer okenn spor, pa pe gagn nanye, kouma ou kone ki mo ena enn ti tifi. E nou gagn lokazion, kouma dir, pou zwe ansam ek pou pas inpe letan. Abe, pa ti posib parski mo res a Ebene pou lemoman ek pena plas ou kapav sorti pou al deor, et cetera. Alor la, nou pran enn desizion, madam ek mwa, pou lwe enn vila avek enn misie sid-afrikin a Anahita. E efektivman, mo madam ek mwa inn dekouver golf, ki enn spor vreman konplex, vreman difisil aprann e ki preske tou le wikenn nou ale avek nou tipti pou pas enn moman laba. Konbien sa inn kout ou? Pa koute li, mo lwe sa. Wi, wi, non, se sa. Konbien sa kout ou? Ankor enn fwa, ou pe poz mwa enn kestion ki petet pa apropriye, me bon, anou a ker ouver zordi, li kout apepre 80. Swa ou transparan, swa ou pa transparan. Non, li pa enn kestion transparan, parski sa se pa enn kestion personel, li pa dintere piblik. Bon, li kapav interes piblik an term lasos, me li pa dintere piblik. E li kout mwa, si mo pa tronpe, 90 000 roupi par mwa. Ena enn kestion zame ou'nn reponn mwa, Sherry Singh. Wi. Mo espere zordi ou pou reponn mwa. Ale, ale. Sa mo krwar lor mo saler ou demande la. Malin sa, mwa. Mo atann ou repons. Alor, bon, mo pa kone kifer sa obsesion avek saler la, me petet lefet ki mo'nn kite inn ler pou krev lapse. Kontrerman a tou sa ki'nn pibliye, tou sa ki dimoun dir, et cetera, an 2015, kan mo'nn rantre, mo saler de baz ti 500 000 roupi. Ek apre 7 an, si mo pa tronpe, li'nn vinn apepre 580 000 roupi. Biensir, mo gagn car allowance ek mo gagn mo bonus. Bon, so 700, inn vinn 580? Non, 500, inn vinn 580. Ok. Ou saler de baz, 580. Saler de baz ti 500 000 an 2015. La, li 580. Avek bann logmantasion ki ena, et cetera, li vinn 580 000. Plis bann allowance, konbien li fer? Non, aster, ou kone detay mo pou al donn ou, me seki inportan, se ki, bon, allowance, li pa pou plis ki saler, natirelman, ou kapav imazine. Alor, mo gagn allowance pou loto, ek mo gagn, normal, telefonn, tousala, peye. Ek mo ti pe gagne, an pasan, hein. Pe gagne, wi. Konbien li fer, 700 000 par mwa? Apepre, apepre, li 700 000. Ou tous plis ki Premie Minis? Wi, dapre sistem ki ena, me mwins ki enn dimoun ki normalman CEO dan enn konpagni telekominikasion, e mwins ki tou bann dimoun ki dan labank. Petet trwaziem ou katriem dan labank gagn mo saler. Alor, petet mo underpaid, me pa fer nanye, pa grav. 700 000 roupi ou underpaid, hein? Non, ou bizin get li relativman, Nawaz. Li, kouma dir, ou'nn poz enn kestion, enn footballer. Ou osi, ou zwe football kan ou ti zenn? Mwa koz, wi, me Ou zwe football. Me mwa enn amater. Be, dan sa ka la, dan sa ka la, be kifer bann la pey sa bann Angle la otan kas pou zwe football? Parski ena enn diferans ant bann la zwe football, nou zwe football. Nou bann profesionel dan domenn la. Alor, ou pa kapav get li an izolasion. Ou enn Cristiano Ronaldo, ou le dir mwa. Dan Mauritius Telecom. At least, mo ti a kontan panse ki dan telekominikasion, wi. Me la saler, mo dir ou saler normal enn CEO dan telekominikasion, li tourn otour 1.2 a 1.5, sinon bann gran CEO gagn boukou plis ankor. Eski ou pe dir nou tout laverite? Eski pena bann rezon personel? Non, rezon personel pena, mo dir ou, ena trwa rezon, e premie rezon se, kouma mo dir ou, se enn personn sanze depi 2020. E mo ti dir, mo pe redir parski mo consistent, mwa, se ki, kone, direksion ki li pe pran. Mo pa ti anvi al etal sa lor la, me kan mo pe koz arogans, se ke mo pe koz sa. Direksion ki pe pran, fason ki pe dirize. Mo dir ou fransman, mo pa dakor depi 2020 mem, mwa. Selman, mo osi mo fotif ladan, dan lesans ki mo naif. Mo naivman, sorry, mo pa naif, mo naivman, mo met bann blinkers, mo dir, "Get sa, mo pa kapav sanz tou dan lemond, mwa. Les mo focus lor sa ki dir mwa fer, mo okip Mauritius Telecom." Alor sa se premie rezon ki mo dir ou. Dezieman, konstaman, ena bann latak depi bann, bon, pa ti anvi dir li, me bann manm lakwizinn, ok? Konstaman. Bann la, le pli... Permet mwa, Sherry Singh. Wi. Sa se enn kestion depi bien lontan mo ti anvi demann ou. Zordi, mo espere ou reponn mwa. Wi. Zafer lakwizinn la, ki ete sa? Non, mo krwar Kisannla ki fer parti de lakwizinn? Mo krwar lakwizinn se enn term ki, Mo tann kitchen cabinet, sa se mo tande. Non, lakwizinn se enn term ki petet bann dimoun inn servi pou dekrir sa bann dimoun ki otour Premie Minis la. Ek mo dir ou a ker ouver, alor, normalman mo pa fer li, Nawaz, mo dir ou fransman, me mo dan mood zordi la. Wi. Ou'nn fini vinn lor latab operasion, fini ouver leker ase, pa kapav fer nanye. Alor, ena sertin dimoun ki ede, ki pa neseserman zot depite, minis, me ena sertin dimoun ki zot travay avek sertin nomb dimoun. Ou pe anvi kone kisannla ki dan lakwizinn? Wi. Mo ti pe expect sa kestion la e mo sey prepar li inpe kouma Jagdish prepar so bann analiz. So bann analiz. Alor, an premie, lider siprimo de lakwizinn, se Lady Macbeth. Se ladam elmem, tou dimoun kone. E li lider siprimo. Deziem dimoun ki ena, se le minis de Finans, Kishan Padayachee, trezorie, e leres zot kone. Trwaziem, ena Dokter Joomaye, se an se moman le pli fidel de MSM, tan ki ena enn oportinite biznes akote. Ena Misie Prakash Maunthrooa, sa, mo panse, pa bizin introdiksion. Ou pe pronons so prenom kouma Rajesh Bhagwan la. Ah, mo pa kone, petet prononsiasion sa. Ena Sarah Karimjee, asistant extreman konpetant ki desid lor kisannla ki ena akse avek Premie Minis. Misie Ken Arian, ki, ofet, enn zestioner hors pair, ki inn zer Wakashio telman bien e ki osi responsab pou tou bann kouba ek zet labou ki ena lor bann anti-MSM. Ena enn de non ki ou pa kone, ki ou petet ou pa'nn panse, me ki mo'nn mansione, e pou enn rezon, parski mo pa kont dimoun, mwa. E zame mo pa rann bann zafer personel. Me kot inn arive, inn ler pou fight sistem la. Alor, ena de trwa dimoun ki mo anvi mansione, ki inpe dan lezonb, me ki pe fer enn travay enorm. Par exanp, enn ladan, Bassou Seetaram, ki koni pou spesialis de fishy business, Se ti enn biznes pwason, on va dir. Wi. Ek li, par exanp, la, apre mo depar, li'nn pran responsabilite, menas plizier kad de Mauritius Telecom, lor kifer bann dimoun inn desann pou vinn soutenir mwa, ena Basu Sitaram. Ena le fame Misie Merveille, Rakesh Gooljaury, ki ena enn rol preponderan dan plizier demars, inklian rekritman. Mo krwar li ansarz HR, li. Li rekrite depi MMM, depi Travayis, depi plizier parti. Apre, ena bann segon kouto ki osi pe fer enn dezord inkrwayab e probableman zot tre aktif lor Facebook kot zot ete la. Mo pa krwar zot ena kelkeswa kalifikasion, me antouka, zot bann om de min ase inportan dan le sistem. Lovish Ramnojan, Jimmy Apadou, sa la konseye dan Premie Minis, Jimmy Apadou, le fotograf, ki enn gran stratez, ki mem donn koudme dan ekrir diskour le Premie Minis, e ki ena resaman enn dimoun ki ti kamarad, me ou kone kouma mo dir ou, depi 2020, kan mo'nn distanse, se enn kamarad ki'nn desid pou plito tourn ves, e kal, parski mo'nn donn li boukou koudme, apel Hans Patar, ki ansarz lakominikasion. E se petet akoz de sa ki lakominikasion di Premie Minis vreman formidab. Alor, vwala enn tipe le manm de lakwizinn, petet mo'nn bliye enn de, me an gro, se sa. Mo pou dir enn lot zafer, enn lot revelasion ankor. Wi. De tay. E akoz sa ki mo pe dir ki mo nepli kapav ar, kouma dir, bann demann ki farfelu, ki pa make sense. Alor, pou sa zafer Air Mauritius la, ki inpe dimoun kone, bien tigit dimoun kone, me mo pou dir li, se ki, o depar, instriksion ki ti ena depi Premie Minis, se konpagni la, ena tro boukou dimoun, alor bizin met 50% konpagni deor. 50% staff. Staff deor. Li pa ti pe dir sa, li ti pe dir sa pou enn rezon pratik, parski pena kas, pena nanye, kouma pou soutenir enn konpagni. Efektivman, Air Mauritius, se enn konpagni ki overstaff par rapor a so aktivite. Me Air Mauritius, so overstaffing, se pa ki'nn pull Air Mauritius down. Air Mauritius, so profitabilite, so fonksionnman inn pull down par bann desizion di management ki pa make sense. Atraver bann lezane, le diferan CEO, me enn lot topik sa, nou kapav repran li enn lot fwa. Par kont, kan nou gagn instriksion, nou reziste, nou travay ek bann sindika, ena bann sindika ki'nn travay avek nou, vreman bann patriot, ki'nn dir nou e montre nou kouma kapav fer, dan plas met sa bann dimoun la deor, kouma nou kapav fer. Parski nou bizin sov sa bann fami la, parski sa bann dimoun la koz zot ale dan Moris. Alor, mem si nou ena pou degres konpagni la, nou trouv enn fason pou kapav fer li. Okontrer, kifer zot ankoler ar mwa e kifer zot tir mwa kom direkter Air Mauritius? Parski mo pa ekoute. Me kifer mo pa ekoute? Nou war zot donn mwa enn lalis ki NSS inn travay, e mo pran lalis la. Ki dir ou afinite politik tou staff ki ena. E zot dir mwa ladan, li sinp, tou seki travayis met deor, tou seki bann res met deor, si ena pou swazir, e gard 50% dimoun. Me mo'nn reziste, mo pa kapav fer bann zafer koumsa, mwa. Nou'nn reziste, administrater inn reziste, nou'nn travay ek bann sindika, nou'nn dir nou, nou pa pou kapav fer sa. Alor, kestion, mwa enn dimoun ki pa kooper tro bien, apre enn sertenn tan, bann la inn dir mwa, be, nou pe fer enn lot, kan administrasion fini, nou pe fer enn lot board, et cetera. Lerla mo'nn sorti dan Mauritius. Mo dir ou sa fer, si mo ena pou devwal tou seki mo devwale, probableman ena serten ladan zame pou fer politik. But that's not the way. Nou bizin enn sertenn elegans, enn sertenn nivo, kot pa akoz nou relasion inn gate ki mo pou al rakont tou. Sof, mo redir, sa ki kapav anbaras fonksionnman gouvernman, oubien ki kapav met nou pei an sekirite, an insekirite. Mo'nn poz ou lakestion, seki ou'nn dir konsernan lapel telefonik avek le Premie Minis, se enn alegasion, wi, li grav. Ou pa panse ou bizin fer enn depozision lapolis? Mersi Nawaz. Mo panse ki nou pe tourn otour dipo parski ena ankor bann topik extrememan interesan. Mwa, mo pran not de bann sizestion ek doleans sa oditris la. Me mo'nn fini reponn sa kestion la taler la, mo'nn dir ou. E zot bizin fer atansion, parski si vremem zot le mo fer sa, kapav enn gouvernman bizin step down. Alor, zot bizin koz responsableman, mo pa krwar zot tre bien konpran sa ki pe arive, pa pe arive. Parski si zot konn Sherry ase bien, zot kone ki he's a man of substance. Li pa koz dan vid li. So, if he's come out with something so big, Ou pe realiz, ankor enn fwa, porte ki ou pe dir. Vedir Sherry Singh, si ou al fer enn depozision demin, Kitfwa gouvernman bizin ale, se sa ki ou pe dir nou? Non, mo pe dir li enn potansiel, parski obviously it is something big. But more importantly, kouma mo dir, li pa ankor arive. Inn dir mwa, mo pa pou ena swa pou fer li. Se dan sa kontex la ki mo'nn ale, me si pa ankor fer, mo pa kone ki mo case mo ena, mo pena, et cetera. Wi, me permet mwa kanmem, Sherry Singh. La dernie fwa, ou rapel, mo ti poz ou kestion lor relasion avek lepouz di Premie Minis, Madam Kobita Jugnauth, ou ti reponn, e nou ti, ou kone, ti ena boukou koze, ti mem ti pe koz zafer pisinn, et cetera. Tousala, mo ti poz ou, ou ti reponn. Wi. E ou ti dir ki ou pros, zot ena enn lamitie, ou fami ek lafami Jugnauth, wi, ena enn gran lamitie, enn gran proximite. E mo tann Kalpana Koonjusha pe dir sa zordi. Zordi, ou pe apel li Lady Macbeth. I mean, etikman parlan, setadir ki, ok, hein, nou, lamitie, bon, reponn ou. E la, politik, se enn zafer. Politik, se enn zafer, me lamitie, se enn lot zafer. Donk, 100% rezon. Zordi, ou pa dakor, bann la, eski sa remet an koz ou lamitie pou lafami Jugnauth? Les mo dir ou, les mo reponn ou li. Premierman, nou lamitie inn fini an 2020, zisteman apre ou lemision. Ah bon? Petet ou pa okouran, me se apre ou lemision. Parski Mo eskiz mwa, alor, si mo'nn kas enn lamitie. Li pa ou fot, me li persepsion kouma bann dimoun. Apre sa emision la, kot mo'nn reponn lor sertenn zafer ki ou'nn poz kestion tre, tre difisil, e lor lamitie, lor tou lerest zafer. Ena tout lapopilasion, tou bann dimoun, MSM ou mem dot, inn felisit mwa pou fason ki mo'nn reponn, parski mo toultan reponn genuinement, mwa. Par kont, ena de dimoun ki ti anmerde. Ti ena Ken Arian ek ladam. E ladam, depi sa, nou pa on speaking terms, pa'nn dir mwa kifer, pa'nn sesi, sela, and that's it, we are not on speaking terms. Depi sa lemision la. Depi sa lemision la. Sa, se nou pa on speaking terms. Aster, kan nou koz lamitie, lamitie, li pa one-sided, sa. Li two-sided, sa. Ena boukou zafer ki mo pa ti anvi rant an detay. Me les mo dir ou, bann tipti, tipti zafer. Mo pa pou al tro lontan parski nou ena boukou zafer interesan pou koze. Kan sa bann dimoun la, kan mo pe travay dan Mauritius Telecom, e ki zot trouve ki Mauritius Telecom popiler oubien ki mo pe fer bann bon zafer, zot donn instriksion, alon dir MBC, be pa pas Mauritius Telecom. Zot dir GIS, pa pas Mauritius Telecom. Zot dir bann lezot dimoun dan konpagni donn informasion lor sa ki li pe fer mal, et cetera, et cetera. So bann kou ba depi 2020, me mo pa'nn focus lor la, mwa. Sa se definitif. Deziem, se ki se bann latak konkre ki zot inn fer. Mo'nn dir ou ki bann institision inn vinn ver mwa, mo madam ek mo lakaz. Eski ou panse ninport ki institision dan Lil Moris, li kapav vinn ver enn VVIP, de sirkrwa pre avek le Premie Minis, san ki li gagn laval Premie Minis? Alor, zot sistem fonksionnman, se pou make sure, kan nou gagn, inn ariv apre ki nou nepli pe on good speaking terms, pou make sure ki si li ale, omwin ena kiksoz kont li. Be la, antie lekip pe travay lor kiksoz kont mwa la. So, good luck. Ale, zot tou pouvwar dan lame. Mwa, mo form parti lepep aster. 7 an apre, Sherry Singh, se, eskiz mwa, Maharaja. Donk, enn dimoun ki pa ti ena gran soz, dan 7 an, li vinn Maharaja. Sa anrisisman akselere la, li poz boukou de kestion, Sherry Singh. Kot ou'nn gagn kas, kot ou'nn gagn kas pou ranz seki ou pe ranze dan o bout di mond? Mwa, mo panse, onetman, Nawaz, mo panse ki deba la, li ankor enn fwa pe deplase kan ena boukou bann zafer inportan pou koze, me mo'nn dir ou a ker ouver, alor mo pou reponn ou whatever ki ou pe dir. Premierman, kisannla ki'nn dir ou zordi mo Maharaja e komie kas mo ena? Kisannla ki'nn evalie sa? Sa se nimero 1. Parski dimoun ki'nn dir, persepsion. Mo ti dir ou sa, drone ki'nn tir foto mo lakaz, inn tir foto terin vwazin akote tou. Me kouma zot kone, be ki ete sa, pa ete sa? Enn institision pou kone, non? Institision la pe fer so travay. Les li gete kouma mo'nn finans sa, mo pa'nn finans sa. Deziem, kisannla inn dir ou 2014 ou pa ti ena nanye? Kisannla inn dir sa? Be mo Ki li ete QS li? Mo tann Kalpana Koonjusha pe dir sa. Li ti mo kontab li? Mo pa kone li pe dir sa. Li QS, li mo kontab, ki li ti ete? Li ti dan mo lakwizinn, petet? Non, mo pa ti konn li. Alor, non, mo pa, onetman, apre enn sertenn moman, mo'nn dir ou, mo pou reponn ou bann kestion, me li koumans vinn dezagreab pou rant dan lavi enn dimoun, parski ena boukou zafer ki mo kapav dir bann leres osi. But this is not the way. Se pa enn fason pou ale, ou lakaz kote ou zoz kete, ou kot ou sorti, ou kisannla ou bwar, se pa enn fason pou fer politik, sa. Ena bann zafer ki fondamantal, akoz sa ki mo pe bizin dir, sa ki mo ena pou dir, parski mo panse ki zot pe deraye. Sherry Singh, dan mood ki mo pe trouv ou zordi, mo pa trouv ou pe res lebra krwaze. E le pe ki mo konn ou, ou enn dimoun smart, intelizan. Mo fer ou bann konpliman. Mersi. Mo pa trouv ou demisione kom CEO Mauritius Telecom, 24 er apre, vinn lor Radio Plus, fer bann revelasion de tay, tret madam la de Lady Macbeth, fer tou kalite revelasion san ki ou gagn bann garanti politik ayer. E rann mwa enn servis, pa insilte mo lintelizans, mo osi mo swiv politik depi bien lontan. Yer toudenkou, mo trouv Roshi Bhadain koumans felisit ou. Apre tou seki li'nn dir kont ou pandan dezane. Ma kestion e sinp e direk. Eski mintnan ou pou al donn koudme lopozision? Ankor enn fwa, de trwa zafer ou'nn dir, li inportan mo koriz li. Ou'nn dir mwa ki mo'nn vini, mo'nn dir madam la, Lady Macbeth. Mo pa ti pou dir sa zame si pa ti enn dimoun ki pe interfere in government business. Alor sa, se la premie soz ki fer mo'nn dir sa ki mo'nn dir. Deziem soz, se ki ou pe demann mwa lor politik. Non, kareman, mo pa an kontak avek okenn parti politik. Me si ou demann mwa, be ki mo anvi fer divan, e sa mo kapav reponn ou. Wi, reponn mwa. Ou kone, mo'nn reflesi boukou, natirelman, avan mo fer seki mo ena pou fer. Nou pei, zordi, kot inn arive, li divize kouma zame avan. Ek nou kone ki nou pe diriz nou ver enn katastrof sosial, ekonomik e politik. Dan sa ka la, pa zis mwa, ninport ki Morisien, nou ena de trwa swa. Premie, si ena kapasite, si ena laposibilite, nou kit nou pei, nou al travay deor, an pansan ke lerb pli vert ayer. Dezieman, non, nou res la, nou kontign plengne, me selman nou pa angaz nou, e dan sa ka la, nou vinn spektater nou prop destriksion. Ou, trwazieman, nou fight. Nou fight pou koriz erer ki nou'nn fer an 2019, inklian mwa. Nou fight pou nou etabli enn nouvo vizion ek enn alternatif kredib pou nou pei ek enn lekip ki kapav exekit sa vizion la. E nou fight pou rasanble enn pei ki'nn divize inikman par larogans di pouvwar. Mwa, mo'nn desid pou fight. Kouma ou pou fight? Sou ki form? Eski ou kapav fight san fer lapolitik? Kouma ou pou fer sa? Mo pa'nn dir ki mo pa pou fer lapolitik. Ah, se diferan. Aster mo vinn lor pli spesifikman. Tou dimoun ki konn mwa, ankor enn fwa, ou kapav al demande, zame mo ti interese dan frontline politics. Zame mo pa ti interese. Mo enn dimoun extrememan prive, mo tre familial, mo pa tro sorti, et cetera. Zame mo pa ti interese. Me zordi kot nou'nn arive, par rapor a sa ki mo'nn dir ou, nou pa kapav get zis nou preferans ek nou zone de konfor. Nou pou bizin dibout, nou pou bizin fer kiksoz. Dan ki mezir mo pou fer li, mo pa kone. Me ena de zafer ki vre. Premie zafer, se ki kinport kisannla mo pou ede, mo pa pans an term parti, mwa. Kinport kisannla mo pou ede, li bizin kikenn ki ena enn vizion pou nou pei, enn vre vizion. Mo pa pe koz zis program, mo pe koz enn vizion pou nou pei. E dezieman, ki anvi met enn lekip alatet, ki pou kapav exekit sa vizion la, e li bizin bon dimoun. Lot laspe, setadir ena zis de kondision ki mo ena pou gete ki mo pou fer, mo pa pou fer. Dan ou latet, ou ena sa dimoun la? Non, mo pena personn dan latet. Pena personn. Me mo pe zis dir ou ki se sa kondision kisannla mo pou ede. Deziem, parski mo bizin kone si sa volonte la la, sinon mo al dormi lakaz. Eski ou mem ou ena lanbision lead enn lekip? Mo pe vinn lor la la. Deziem, se ki li inportan ki mo konn ki lepep anvi. Si lepep, e mo pou desann pou al gete. Parski mo pa enn dimoun neseserman desann lor terin, sof kan ena enn kanpagn, kan bizin fer sa ki bizin fer. Me la, mo pou desann lor terin. Mo anvi konpran sa ki lepep anvi. Ou pa sign enn sirkonskripsion? Si, mo pa kone kouma mo pou fer li. Mo pe zis dir ou ki mo pou desann lor terin pou koz ar lepep, pou mo konpran. Si lepep anvi sa premie minis la, mo pe al lakaz, mo pe al dormi. Me mo kapav dir ou enn zafer, si lepep anvi enn sanzman, mo lor plato, zordi, 1 Zwiye, mo pe donn ou mo parol, nou pou lev enn tsunami. Se seki mo pou fer. Kouma mo pou fer li, mo pa kone. Eski mo ena bann lakor? Mo promet ou, mo pena lakor ek okenn parti, ni kontak. Yer, eski ou'nn zwenn Navin Ramgoolam? Yer? Non. Mo pa bizin personn, kouma mo dir ou, mo pa koz manti, mwa. Mo ena enn sel parol, mwa. Alor, li kapav enn defo osi, ena fwa, me mo pa koz manti, mwa. Mo pa'nn kontakte ni kikenn inn sey kontakte mwa, ziska ler mo pa'nn deza zwenn. Navin Ramgoolam, ofet, mo pa'nn gagn lokazion zwenn li zame, hein, an personn. Parski sa, se la, zame mo pa'nn gagn, zame mo pa'nn zwenn li. Ou interese zwenn li? Mo interese zwenn ninport kisannla ki soz, enn ex-Premie Minis, biensir, ninport kisannla. Me mo pena okenn lakor, ni okenn, li pa enn move prekalkile. Parski si mo ti ena pou fer enn move prekalkile, be dan sa ka la, mo ti pou bizin kas enn poz, mo atann mo kontra fini trankil, parski mo gagn zoli ti kaz ziska lafin mo kontra. Mo kapav dir ou enn zafer, Sherry Singh? Wi. Mo pa krwar ou. Kifer? Mo pa krwar ou. Lor ki zafer? Ki ou pa'nn kalkil nanye, ou'nn demisione koumsa. Non, mo pa panse ou'nn bien reflesi, ou'nn fini dres kot bizin drese ayer, lerla ou'nn sorti. Non, mo pa pans koumsa, Nawaz. Dayer, lavenir pou dir, lavenir pou dir. De tout fason, I'm not a party guy. Mo pena okenn parti zordi ki ena sa vizion la. Pena okenn parti, ou kone avan ti ena, Parti Travayis ti ena enn ideolozi ki ti apropriye pou sa lepok la. MMM ti ena enn ideolozi ki ti apropriye pou sa lepok la. MSM, pandan enn lepok, sirtou sou feril Sir Anerood Jugnauth, efektivman, ti ena enn mision. Zordi bann parti, al demande, al gete, pena enn parti zordi. Parti la fonksione zis pandan enn peryod eleksion. Me enn parti pa'nn fer pou fonksionn zis pandan eleksion sa. Li sipoze ed dimoun parski ena enn gro parti sosial dan politik. Alor, pena okenn parti ki mo trouve zordi ki pe kapav ena sa filozofi la. Alor, pou mwa, join enn parti, non. Rasanbleman, rasanble, petet wi. Me pa mwa ki desid sa, parski ena bann boukou pli gran politisien, ena boukou bann pli gran parti. Mo pena pretansion pou panse ki bann la kapav bizin mwa ou pa bizin mwa. Mo pena sa pretansion la. Ki ou relasion avek Bruno Laurette? Bruno Laurette, mo'nn deza zwenn li enn fwa, me se pa avek li ki mo ena enn relasion. Ankor enn fwa, mo panse se bann detrakter de lakwizinn ki bizin poz sa kestion la. Me enn bann zafer ki zot per, se ki mo kamarad avek konpagn Bruno Laurette, ki ofet mo makiyez. Alor, zis par sa fet la, par lefet ki li mo makiyez, li koz enn problem a MSM. E sa, se enn lot zafer ki mo'nn vreman, bann la ti ankoler. Parski enn fwa enn dimoun vinn dir mwa, be, ou kone, be, sa dimoun la, li Bruno Laurette so konpagn, et cetera, be, ou pa kapav frekant enn dimoun koumsa. Mo papa, mo mama pa dir mwa kisannla mo bizin frekante. Mo madam pa dir mwa kisannla mo bizin frekante. Bann la ki pou dir mwa kisannla mo bizin frekante. E mo konn li avan Wakashio ek bann lezot zafer. E mo pa ti kone mem kisannla so konpagn, pa so konpagn, so konpagn. Eski kan so konpagn ena enn konba ki li pe fer, zis akoz sa mo abandonn dimoun la, mo aret kamarad ar li? Li pe fer, li ed mwa avek sertin kote estetik. Antouka, si se li ki makiy ou avan ou vinn lor Radio Plus, li'nn bien makiy ou, hein. Enn deziem konpliman mo pe fer ou. Lor politik, ou dir, ou pe gard enn laport ouver, hein, e ou dir enn mo bien for, si bizin, nou pou lev enn tsunami. Wi. E pa si bizin, pou bizin. Pou bizin. Me si lepep anvi. Ok. E mo pena kone kouma, me nou pou lev tsunami la, sa se mo garanti. Alor, se enn gouvernman an pert de vites, li probableman, Pravind Jugnauth dan enn pozision tre, tre difisil dan le mwa a venir, avek le kontex, ek so fason zestion, ek ki kantite gouvernman inpopiler. Me an se ki konsern Alternativ, pou mwa, le problem, se pa Pravind Jugnauth, le problem, se pa MSM. Dapre mwa, they are going, for sure, right? Bann la pa pe retourne, zot. This is not the point. Me avek sertitid, ou kapav dir sa? Non, personn pa kapav dir ek sertitid, se pa ki ete, me mwa, mo lexperyans ziska ler, mo pankor perdi enn eleksion, apartir 2005 a monte, mo pa'nn perdi enn eleksion. Me pa savedir ki mo konn tou, parski mo ase novis konpare bann dimoun ki swiv depi lontan. Me mo lektir de la sitiasion tel ki sa gouvernman la, e sirtou sa Premie Minis la, zame pa pou reeli ankor. Alor, sa se mwa mo lektir, inbleman, mo pa dir ki mo konn tou. Me mwa, mo dir parski nou pei inn tro divize. Ceci dit, mintnan, nou problem, se pa sa. Li enn kestion letan, bann la pou ale, zot. E ki enn dimoun vini, enn lot dimoun ale, se pa sa le problem. Nou vre problem, se kouma nou kre enn alternativ. E mo pena repons a sa. Se akoz sa mo dir ki mo bizin konpran ki lepep anvi. Ki dimoun pe rode. Pou nou konpran, si mo kapav donn koudme. Si lepep anvi Sherry Singh. Si lepep anvi Sherry Singh, li pou bizin konsidere an tan e lie, be ki li pou fer. Me mo pena pretansion panse ki sa kapav arive. Me si bizin fer sa ki bizin fer, mo dir ou, nou pou bizin fer sa ki bizin fer. Termine, Sherry Singh, eski ou realize ki ou'nn deklar lager o Jugnauth, o gouvernman, a sa sistem la, avek tou bann pouvwar ki zot ena. Eski ou pe apreann kiksoz? Bon, biensir, ou dir mwa ki ou ni enn kapon e ou pena nanye pou kasiet, ou pena kastrol. An parlan de kastrol, enn zafer mo pa'nn demann ou, ou ena kont aletranze? Non, tou mo bann zafer inn fini deklare, mo bann assets, kouma enn declaration of assets, so la tou inn fini deklare, ou kapav gete, mo pa kone si li, ou kapav konsilte sa, mo pa kone si pa. So, mo pena okenn kont aletranze, tou sa ki mo ena li a Moris. Wi, dan Dubai, sa la pena. Sa. Non, ni Dubai, ni Singapour, ni, kote Switzerland, wi, Cayman Islands, tou sa la, mo pena okenn kont ayer. Dan ki leta despri ou ete? Eski ou per pou sekirite? Non, non, mo pa per pou mo sekirite. Se pa personn ki kapav tous mo sekirite, se lao la ki deside ki pou ariv mwa, pa pou ariv mwa. E an se ki konsern eski mo deklar lager, et cetera. Efektivman, mo konsian sa ki mo'nn fer. Ou krwar ki li fasil? Li pa fasil, mo ena tou a perd. Me mo'nn reflesi boukou, mo'nn dir ou, se parski mo pa trouve ki, ou kone ki pe arive, ki fer nou ena enn kriz leadership an se moman dan lepei, bann leaders pa pe emerge. Parski tou dimoun ki dan mo pozision, ki konfortab, nou ena swa, nou. Kouma mo'nn dir ou, nou ena swa, nou dan nou zone de konfor. Me si tou dimoun ki dan nou zone de, ou kone konbien konsey mo'nn gagne pou bann dimoun ki kone, ki se bann avoka, dir mwa pa fer sa, pa sorti kont gouvernman. Mo dir, be akoz samem personn pa leve, parski personn pa pe dibout. Kikenn bizin dibout. Aster kan mo dibout, ena zis de zafer ki pou arive. Swa mo pou lev tsunami la, swa bann la pou desann mwa. Samem pou arive dan mo lavi. Mo pre pou aksepte ninport ki pou arive. Parski enn konviksion, se enn konviksion. Pou mo reisi dan sa ki mo ena pou fer, mwa, mo panse, onetman, li mwins ki 1% sans pou mo reisi. Petet parski mo pe anvi ramenn enn sanzman. Me mo pena kas kouma bann la, mo pena sa network la, mo pena enn parti, mo pena tou sa bann zafer la, mo pa konn bann lezot lider politik la. Mo ena petet mwins ki 1% sans. Me selman, Nawaz, dan bann zafer ki konsern lamour ek konviksion, nou pa get poursantaz sa. Nou fer sa ki nou bizin fer. Alor, mo asim mo responsabilite kanmem ki pou ariv mwa.